Паян Чӑваш Енре суйлав комиссийӗсен кунӗ. Ҫак уява регион Пуҫлӑхӗн Олег Николаевӑн указӗпе ака уйӑхӗнче ҫирӗплетнӗ. Ӑна утӑ уйӑхӗн 27-мӗшӗнче паллӑ тума йышӑнни ӑнсӑртран мар. Шӑпах 1995 ҫулхи ҫак кун республикӑри суйлав комиссийӗн пӗрремӗш ларӑвӗ иртнӗ. Ман шутпа, суйлав вӑхӑтӗнче ӗҫлекен ҫынсем вӗсем тӑрӑшуллӑ ҫынсем. Суйлав ирттересси ҫӑмӑл мар. Йывӑрлӑхсем тухсах тӑраҫҫӗ, саккунсем те йӑмашсах тӑраҫҫӗ. Ман шутпа, суйлав комиссийӗнче ӗҫлекен ҫынсем ҫак уява тивӗҫлӗ тесе шутлатӑп. Ҫак шухӑшпа Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та килӗшрӗ. Комисси пайташӗсене суйлав йӗркелес ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑшӑн тав турӗ, наградӑсем парса хавхалантарчӗ. Анатолий Сайкин ҫак тытӑмра 2002 ҫултанпа тӑрӑшнӑ. Хӑйӗн тивӗҫне вӑл 18 ҫул пурнӑҫласа пынӑ. Ҫак хушӑра сахал мар ҫӗнӗлӗх пулнине палӑртать вӑл. Хӑй вӑхӑтӗнче Анатолий Сайкин ӗҫтешӗсемпе пӗрле автоматизациленӗ суйлав тытӑмне ӗҫе кӗртме хутшӑннӑ. Паянхи кун цифра технологийӗсем сасӑлав йӗркине кӗрсе ҫирӗпленнӗ ӗнтӗ. Суйлав участокӗсене видеосӑнавпа, бюллетеньсене шутлакан ятарлӑ комплекссемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Интернет уҫлӑхӗнче сасӑламалли майсем те вӑй илсе пыраҫҫӗ. Республикӑри суйлав комиссийӗсем халӗ тӗрлӗ ӗҫре тӑрӑшакан 9000 яхӑн ҫынна пӗрлештереҫҫӗ. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнче вӗсен хӗрӳ тапхӑр пулӗ. Чӑваш Енре Раҫҫей Патшалӑх Думин тата Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене суйлӗҫ. Олег Николаев сасӑлава кӑлтӑксӑр ӑнӑҫлӑ ирттерессе шаннине пӗлтерчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Михаил Нагоркин, Михаил Солин.